Ulukunchi PHE Division, Ulukunchi Subdivision, inaugurated by Pradip Rongpi. Today, under the leadership of Dr. Tuliram Ronghang, CEM of Karbi Anglong Autonomous Council, along with the team Karbi Anglong, took the initiative to bring out the sentimental of hilly people. PHE Division and Subdivision Ulukunchi was inaugurated today by Pradip Rongpi, EM Karbi Anglong Autonomous Council, in the presence of local MAC Dominic Uping Masalai and CM Taro, ACS Secretary of Karbi Anglong Autonomous Council at Ulukunchi and Umlaprem. This department especially will be benefited by the three constituency like Duar Alam, Amri and Chinthong. Yet another subdivision has to be inaugurated very soon at Amtaring under West Karbi Anglong District. EM Pradip Rongpi and local MAC Dominic Uping Masalai appreciated Dr. Tuliram Ronghang, CEM of Karbi Anglong Autonomous Council, and Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma for the interest to set up the division and subdivision in the three constituency. Let us hear some tips to save water from CM Taro, ACS Secretary of Karbi Anglong Autonomous Council, Diphu. Lang ave pulotangte pirthe reng un-elo. Lang henlo itum achithi. Ichithi abong parengji aphan ke lang dovek nangji. Lang jongsi ave pulote itum ke, nuclear winter pu a-word ke klanglo mati. Lang ave tangte pulo, thengpi thengphrang chilappo. Thengpi thengphrang ave tangte oxygen ta avelo, ajat ta avelo. Vir det pon ke. Pirthe abang ke ingtin kongji ta ho, nuclear winter ateng ke. Lake, what is nuclear winter? Lake, complete annihilation of mankind. Tar mane, monit atum aphan pathilappo pu aphansi kipudamlo annihilation abang. Lasi itum lang dorkar piklo, lasi PHE department dolo pulote, lang abang ke latum preserve po. Athe non Jal Jeevan Mission pen do tangte, hako ko iphi iphu, arni pen ithik kang, alangroi langjeng, apukhuri an setame itum ako non peklar thume, padevelop thume pu aprovision do. Lasi non jahak adim survey bomlo, klem bomlo, lake nangtum chinilo, lapen non dak division dokok aphi ke ansose our side kelong ponji aphan ta nangtum klem ponpo, lapen jitu itum SOPD punon, lapen Jal Jeevan Mission punon, kadokave rat pen chingvai pon pensi, lahai a-project avelang pusta, ako itum dong tum longpo. Lasi nangtum aphan neli ningje-elo, neli ahin pen hirjume nangpilo, itum a-division along pen, dak Amri Chinthong Duar Amla havar, lang ahin abang ke, lang kadure abang ke pejok nangpo. Pen kadokave dak cherap chitu nangpo. Lapen labangso a-division itum pirthe rengtik an kaike ke-function verji aphan hirjume pidun nang. Kardom, thank you. Division এটা আৰু sub division এটা। এটা ডিভিজন হ'ল আমাৰ উলুকুঞ্চিত, ছাব ডিভিজন এটা হ'ল আমটেৰেং। এইটো গোটেইটো আমাৰ আজি সম্ভৱ হ'ব পৰাটো বা আজি আমি ইনগ্ৰেশ্যন কৰিব পৰাটো ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং আৰু আমাৰ chief minister doctor Himanta বিশ্ব শৰ্মাৰ ব্লেছিং বুলি আমি যে কৰিছোঁ। আৰু আহিব লগা দিনত ৰাইজে আমাক সহায় কৰিব, এষ্টাব্লিছমেণ্টটো যাতে ভালে হয়। আমাৰ চিন্থং, দুৱাৰ আমলা আৰু আমৰি, স্পেচিয়েলি আমাৰ এই তিনিটা সমষ্টিত এটা ডিভিজন দি হ'ব। ছাব ডিভিজন আছে আমাৰ ইয়াত, দুইটা ছাব ডিভিজন হ'ব এতিয়া, উলুকুঞ্চি ছাব ডিভিজন এটা আৰু আমটেৰেং ছাব ডিভিজন এটা। এই তিনিটা অফিচ ডিপাৰ্টমেণ্টে এই অফিচকেইটা তাৰমানে তিনিটা সমষ্টিতে কভাৰ হ'ব। আজি আমাৰ এই আমৰি চিন্থং ইণ্টেৰিয়ৰ এৰিয়া যিটো দুইটা সমষ্টি কাৰণে শুভ দিন। বুলি আমি গণ্য কৰিছোঁ। কাৰণ আজি এই উলুকুঞ্চিত বহুত দিনৰ পৰা PHE sub division আছিলে ইয়াত, কিন্তু আজি ডিভিজন অফিচ শুভ উদ্বোধন কৰা হৈছে। আমাৰ মাননীয় PHE ডিপাৰ্টমেণ্টৰ EM in-charge Pradip Rongpi ডাঙৰীয়া উপস্থিত আছিল আৰু আমাৰ ছেক্ৰেটাৰী CM আৰু ডাঙৰীয়াও ইয়াত উপস্থিত আছে আৰু সকলো additional chief engineer, ইঞ্জিনিয়াৰসকল উপস্থিত আছে, স্থানীয় ৰাইজ আছে। গতিকে মই আন্তৰিক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আমাৰ মাননীয় ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং, CEM Karbi Anglong autonomous council, তেখেতৰ প্ৰচেষ্টাত আজি এই সম্ভৱ হৈছে আৰু আমাৰ EM in-charge Pradip Rongpi তেখেতসকলে যিটো প্ৰচেষ্টা হাতত লৈছে, তাৰ কাৰণে আমি ইয়াত উলুকুঞ্চি নিচিনা ঠাইত আজি ডিভিজন অফিচ আমি পাবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। লগতে মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আমাৰ অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া, তেখেতৰ ব্লেছিং নাথাকিলে, তেখেতৰ পৰা যদি আমি সেইখিনি যদি নোপোৱাহেঁতেন আমি ইয়াত পাবলৈ সক্ষম নহয়। কিন্তু আজি আমাৰ এই ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং জিলা গঠন হোৱাৰ পিছত আজি 3-4 বছৰ বেছি হৈ গ'ল, তথাপিও হয়তো হোৱা নাছিল। কিন্তু আমাৰ অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ যিটো আমাৰ কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ প্ৰতি যিটো মৰম কাৰণে আমি ইয়াত অকল PHE department বুলি নহয়, অন্যান্য ডিপাৰ্টমেণ্টবিলাকো ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত লাহে লাহে অফিচবিলাক, ডিষ্ট্ৰিক্ট পৰ্যায়ৰ অফিচবিলাক মানে আহিবলৈ ধৰিছে। গতিকে সেই ফালৰ পৰা মই আন্তৰিক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আৰু আজি সকলো ৰাইজক ইয়াত কঅপাৰেশ্যন কৰাৰ কাৰণে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰি মই মোৰ সেইখিনি বক্তব্য সামৰিছোঁ। ধন্যবাদ।